Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat rambakan tayo, ti piyesta dagiti amin asa santos. Dagiti imuna pimusayan nga nakapudnon iti Dios, makikadkaduan iti Dios. Natipon-tipon tayo met iti daytoy a Kampo Santo nga makikarkararag kadagiti kakabsat tayo nga na itanam kinamin yang karkararwa nang rona dagiti awan makalagipan inatulungan dakman nga manginainayon nga mangikararag tay kapuspusay launay tay anak ni manang ko ni Jeffrey Dacio tatanga Bundaway. Kakabsat bigbigan tayo dagiti basbasol tayo tapno dapan nakaikari tayo magiranod kadagiti na santuan a misteryo. Iti amin nga Angeles ken sa Santos ken kada kayo met kakabsat ta ikakaasid ak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Pinagtawa na imbang di panagnak na
panakabalin katagnanayon a Dios. Impaay mo nga ibunan nagmi dagiti kaikarian dagiti amin asa santos. Iti pan nakarambak da asang sang kamaysa. Babaen dagiti karkararat dagiti amin asa santos. Iburay mo kadkadakam tinabuslo na kaasim at artari gagayan mi. Gapuken apo mi Hesus Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimbuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Paltiin. Siak ni Juan, nakita ti sabaling anghel nga agpangpangato, manipod iti daya ket adaken kuana iti timbre ti sibibiyag a Dios. Impukaw na kadagiti upat nga angheles, anang ti dan ti Dios ti panakabalin amang dadael iti daga ken iti baybay. Di yuranggasan ti daga, ti baybay, wenno dagiti kayo, aging gana adikam na markaan timuging dagiti adipen ti Dios. Ket naibaga kanya amay sagasot upat apulo ket upat aribo ti bilang dagiti na markaan a nagtaud kadagiti amin a tribut Israel. Kalpasan daytoy kimita ket nakita tinakad-adu a tao nga awan ti makabilang. Naggapuda iti amin apoli, tribo, nasyon, ken pagsasao. Nakatakderda ti sangwanan ti trono ken ti kordero. Nakakawesda iti puraw, ken nakaigemda iti sanga ti palma. Aggapuda iti panakaisalakan iti Dios tayo, nga agtugtugaw iti trono ken iti kordero, ipukaw da. Linikmot dagiti amin nga angheles ti trono, dagiti panglakayen, ken dagiti upat as ibibiyag a parswa. Nagpaklebda iti sangwanan ti trono, ket nagdaydayaw da iti Dios. Kinunada. Amen. Dayaw, dayag, sirib, panagyaman, tanok, panakabalin, ken bileg ti maipaay ti Dios tayo. Iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Sinaludsod kanya ti maysa kadagiti panglakayen. Siya sino dagitoy at tao ang nakakawes iti puraw, ket sa dino tinaggapuanda. Jack amu apo, sika ti makaamu insumbat ko. Kinuna kanya dagitoy dagiti tattao ang nakalasat tinapalalo apan nakaitadanes. Linabaanda dagiti pagananay da ket pinapudaw da ida babaen ti dara ti kordero. Ti sao ti apo. Yaman tayo ti Diyos. Apo, dagitoy dagiti tattao nga agparang iti imatang mo. Apo, dagitoy dagiti tattao nga parang iti imatang mo. Kukwa ti apo ti lubong, ken dagiti aming alinaon na. Kukwa na ti daga, ken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw dagiti adalem adanom, ket iti lansad ti taaw, impasdek na iti pundasyon. Apo dagitoy dagiti taaw nga parang iti imatang mo. Siya sino ti may kari asumangkat iti bantay ti apo? Siya sino ti mapalubusan asumrek iti nasantuan a templo na? Tinadalos ti aramid na, tinatarnaw ti puso na, tinapasnek ag serbi iti kinapudno, ken ti saan nga agulbo. Apo dagiti tao bendisyonan ng to ti apo, ket awaten to ti Dios amang isalakan ken kuana. Dagiti kakasta at tattao ti umasidek ti Dios. Isuda ti agparang iti imatang ti Dios ni Jacob. Apo, dagitoy dagiti tattao nga parang iti imatang mo. Ti may basa na adaw muna asurat ni San Juan. Anya na nagdakkel ti panagayat ti ama kadatayo. Wen, kasta unay ti panagayat na kadatayo, tamaawagan tayo nga anak ti Dios. Ket pudno a kasta, dinatay bigbigen ti lubong, agsipod ta dinabinigbig ti Dios.
ay ayatek agagayem. Anak na tayon ti Diyos. Uray no sanpay analawag. No anyan to ti pagbalinan tayo. Ngem ammo tayo ngentun agparang ni Kristo. Agbalin tayo akas ken kuana. Agsipot ta makita tayo iti rupan-rupa. Tunggal maysa nga daan iti daytoy anamnama ken Kristo. Masapol nga agbyag as idadalos kas ken kuana. Ti sao ti Apo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Iti makita ni Jesus dagiti adu at tao simmang at iti bantay. Nagtugaw ket imasidag ken kuana dagiti adalan na. Insuro na ida kinunana nagasat dagiti mangbigbig ana panglawda kadagiti na espirituan abanag. Takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba tatagikwaendan to ti daga nga inkari ti Dios. Nagasat dagiti nasagit ti tarigagay na amang tungpal iti pagayatan ti Dios. Tamapnek dan to. Nagasat dagiti manang nga asi takaasyan to ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalos ti panagpuspuso na tamakita dan to ti Dios. Nagasat dagiti mamagkakapya tanaganen to ida ti Dios nga anak na. Nagasat dagiti maidadadanes gaputi panagtungpal da iti pagayatan ti Dios. Takukwada ti pagarian ti langit. Nagasat kayo na pagpabainan idadadanes ken padpadaksen da kayo gapo kamyak. Agrag o ken agragsak kayo. Agsipot tadakkel ti gunggunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti propeta nga immon una ngemda kayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dahil bagabigat tayo amin Apo. Kung panunod sino nga tati na San Santo jay at birthday na iya nagtatangal daw wano jay natay tatangal daw. Nag-birthday tata kasinsin ko ni Apo Gunding kini Russell. Piyesta ti sa Santo. Han nga mapiyesta na tayo at ipan na kayo na sa Santo. Tatamad nga aldaw, isumot ti pan nakatay. Katkatay launay ti madamati ni sa jisimbaan. Katkatay mo tayo ka nakak. Piyesta ti sa Santo. Alay kararag tayo tabarbaring no mapakawan ti basol na. Bagawanin na po Diyos ti basol na. Bigbigan na mo dagiti imbag na. Kaalaan na kumangmat iti din na. Wala ti siguro na San Santo ngam dagiti ag birthday ken dagitay natay tatanga aldaw. Da kayo siguro nga tatala makimisa ta piyesta natay da kay nga tati kasasantuan niya. Gason ka mamaminsan ka makimisa ti makatawon nulaeng piyesta natay. Laman. Minsan laeng. Tadyak amo ano niya dito nga pamati no boteng
pamati nga maisalakan, wano, diyan ko na kung abutan mo umay nakaalyaan ka hanggang nga nagtupig. Kung natatupig mo ka na kusel, kagreklamo pa itaminatay mo. Mo ano niya dati, iyo umay yung panaki, ay iyo umay ti Campo Santo, isugor nga dali tinaduma, dati sa Bali ang probinsya, agawid da, ta umay da manukkel, umay da sumugnal ko na tayo. Dahil tirigat na magkadakam nga papadi, mapangkamin to nung alpias pesta na tayo sa amin to lang mabisita dagiti minatay mi. Kalaji ka anak ka, idi agrigat, yak pa'y mapanmalana anak, at damo obligasyon tayo dito, timaw tawag at tipadi nga mapanmanglana. Kasi di biyan bita na isipirit kang gaminan, kala ko wan pamilyaming manapatpatag adi jay pa. Kay 999 kanolo dito, nakabado po rawon si kalat di maudi nga umayon no di ka pay la umay ang kamay sa nakanan ko nada iso complete wanda di jay may salaengan iso nga nagbado ka mo po rawon klap ko na mutan so nabangkay di langitan. Hindi di ba mati tayo da tayo ti dalusan ti kordero nya kada gito kakabsat tayo haan tayo ang dahil ti bagi nga rod di jay pamati tayo nga addan to panagungar ti bagi ken biyag nga iso nga dagiti kakabsat tayo nga pimusay nga dito nga naipunpun dito isugarod nga Campo Santo, holy place. Nasantuan a balay, kampo, tent. Nasantuan a balay. Tapayan nasantuan nga ro dagiti adto nga naipunpun tapayan na buniyagan dagaron. Dili iso ti kung kuna ka dagiti taga dito ni nagasidag. Di na pala na iyan anak, adada Campo Santo, aga-ayan dada, aglilin ng maganda ta, unod ti pansyon, kahandan nga magbutang. Uri ito man, awda ti rabrabi awan, kung nadangam no si kama nga hanga taga dito, ita lumabas ka, tagsip nga tan ng runo no agar-arbes, ay paspasam Hala kayo no, buha, nag-collapse ka takito mo. Kung naapay mga pantay kabutang, haan kumaan ka kabutang. Taapayan na santuan nga rod dagitoy. So nga sugarod nga umay tayo makikay sa kadakwada apaya umuna ikararagan no at dapay basol dangahaan na ikaro. Maikadwa pamilya tayo dagito bigbigan tayo adagiti nasayaat nga saksakripisyo da bigbigan tayo ano si asino damot idi isudat si bibiyag agyaman tayo at awan tayo mot no awanda haan mo't ang adete ko na tayo nga natayon, awan bibiyang mi kanya yun, haan nga kas diti pamati tayo. Tada tayo, kuko na tayo nga ron niya po Diyos, naggapo tayo kingkuana, agsubli tayo. Dagiti plano ti Diyos kanya tayo, agsubli tayo kingkuana. Anya ti haan nga mangpasubli kanya tayo, umuna basol. Isugarod nga no, adda nagkurkurangan na ta, datay amin, at damot bidot tayo, at damot nagkurkurangan tayo. Isu ti umay ti ipakpakaasikin na po Diyos nga, pakawanan na. Di tayo amo ko na tayo maruta dagiti adda ti purgatorio tanagkalo nga rod daytoy simbaan tayo dagiti sa santos sa dilangit dagitoy dagiti imuna na pimusayan nga nakapudno ti biag daidi adda dagiti indeklara ti simbaan nga santo dagiti Pilipino San Pedro Calungsod San Lorenzo Ruiz dagiti amo tayo nga sa santo dagiti pinanagnagan ti simbaan nga nakapudno da addadan nga magipagkankanta kay sa iti Diyos, beatific vision, magikagkadwa kina po Diyos ti rupan-rupa. At damo dagiti kararwa sa di purgatorio. Sino dagito? Mabaling nga dagiti kakabagyan tayo. Apa yung adda purgatorio? Purgatorio, haan a lugar, ulitin tayo niya, baka nalipatan tayo. Ti purgatorio, estado ti panagbiag. Haan a lugar. Estado ti panagbiag. Anya datoy, or-orayon ti panakadalos mo, tap na mapangga iya langit. Hanggang mo mabaling nga mapangga impyerno. Malaksid no terupang dito daga ka impyerno talaga mapangga di impyerno no di ka pa amo umisan nga sirurupanget kada yanaganan regregal one da kada ngarudi pansitan nagtamnay ko na pala impyerno ka nga talaga ngaday tayo ini among pay nasayaat kanya ngaday tayo talaga ka akan madi impyerno awan haam mga dagiti karubsat tayo handa mga may impyerno apaya awang mo ti ma-impyerno nga ta akaday tayo nadagsin na basol pumatay na ta abortionista kadakan nga haan na kaya ti agbabawi titulbag na laeng day ta pa nagbabawi ure kasano kadagsan na basol no adda jay puso nga agbabawi maisalakan tayo kadagiti adda ti purgatorio dagiti adda ray kararwa sa di purgatorio or-orayan dati pan nakadalos madaldalusan kaanya ti panang kasano da nga madalusan trabaho tayo datay laeng nga si bibiyag.
Haanda nga mabailing ikararagan ti bagbagida. Isugarod nga amin akararwa sa di urga ikanan ikararagan tayo dayjay. Kadagitoy sa santos sa dilangit daputan nakapudnudan isuda mo ti mangibaba et kada tayo. Isuda mo ti mangikarkararag kada tayo datayo si bibiyag ikararagan tayo magkararwa sa ti purgatorio tamapandamot sa di langit. Iso nga no liniwayam ni apong mo ay nabayagak ito yung agtotoo ka ay kagsubli akman langan ko na di umay nakakiralan. So garo nga obligasyon tayo gumaan ang agaputi butang imay tayo dito ay gaputi pamati. Imay tayo dito ay gaputa patsyan tayo ang makipagungar to na dito ay kakapsat tayo. Kada tayo mga si bibiyag pay inya nga rutirumbang nga aramidan tayo. Uray kat kararag ka nga kararag kada kita sa santo ta ibabaw at nakawon ray kararagam dagiti minatay mo ngem jiwagas ti panagbiag mo kahaambang agsagsagana para iti langit. Uray nga tono igabsuon dan to amin nga mas intention para king kano pumusay kano di jiwagas ti panagbiag mo kadimpay na padasan ti nagayat. Dimpay na padasan ti nagserbi asi pupudno kadagiti tattao. Awang pa'y di pusom nga nangisagot o agraman pamilyam taman naging bumukol ka. Uray nga tanong niya ti aramidan to ta pamilyam marigatan dan to no hantay nga ammo. Anya nga rutin baga ni Apo Isus kain kayo. Umuna anya dayjay masapul madalusan ti dara ti kordero. Anya dayjay sakramento. Panagkimisa, di panagbunyagan ka, panagkumunyon, panagkonfesar. Samo ibiyag no anya day nga sakramento, anya day sakramento ti ayat kinapakumbaba, sakramento ti panagserbi no maibiyag mo data ay kunataros ka ang mga pandilangit. No maaramid mo tuyon na ka, ay diya ka mura kas ano nga lumag mo ka itayab na ka anghelesan na mapanijay langitan. Kung ore kas ano kakutong mo ka kasta magkakutong ti kararuwang ta di maamo agayat, hasta magkakutong ta pusom nga di na maamo ti agayat ay kadyak amo ano kasano doy pan nakaisalsalakan isugarod nga tunggal umay tay dito ka palagi pantayo mo adin no pagsagsaga na ak nga papanan giwagas ti panagbiak ko papanan na para di jay wano parang to kadagitay kadyak amo ano nya ti surat impyerno si mimisuot na ta amin nga taagi na si rurupangod si mimisuot minimot aga-apa. Ati siyempre nagmayat aja impyerno na pasig na chismusa, minimot. Ya mo pa na nila ta klase ta impyerno ta. Kajilangit ka, wow, oh, nag-iisip da. Jilangit ka, wow, nay, agbibinuray da. Jilangit ka, wow, nagpigsakan ta da iso madakay nga ngagkankantahan nyo mapraktis hangtay mapanjilangit. Lo? Kati obra na kiti sa Santos ka nang ilas kakakanta na, hallelujah, kanang kakanta ng misa, amok at ipapanam, andang maamo masangot at kakanta jay. Kati man, tikanta na yung obra na dyan, kagal hallelujah. Kasi ano nga makikanta ka, kati ka maagkanta. Hani bagbaga dito yung kakabsat, ipakaisalakanan, iwagas di panagbiyak tayo. Haan to nga marigatan dagiti pamilya tayo, no? Iitad tayo ti ayat, kinapod, no? Ikarkarigatan, tauray kat no, agkara itublak tayo, at dalat na lugar ti panagbabawi. Kitakta tayo ti dahi tinasantuan na lugar, may karkararag ka dagito'y kakabsat tayo. Bigbigan tayo dagiti nasayaat, saksakripisyo man yung paayda. Kastamad nga no, dapay dagitay, handa pa yung ibabawi basbasol da, dawatan tayo ti Diyos, iwadwadwad na kung maji kaasin na kadakwada, taalaunnan. Pag ginanaunan iti kapya dagiti kakabsat tayo. Itultuloy tayo nga ron dahil na Santo na Misa, aramidan tayo ti panagdaton. Ike
tayo kakabsat, tapno tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kaya po, watan na kumaday ito yung datos kadagita ima. Ken may paayo pakaidayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamit kapag-inbagan tayo, ken di kadagupan, dinasantuan ng iglesia na. Awaten kad apo dagitoy daton mi ken ka, iti panagdaydayaw mi kadagiti amin asa santos, amag ipagbibiyagan ken ka iti gloria. Ipaay mo ka dita malakaman mi, ti panangaywan datapno maisalakan kami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Dios tayo. May karigit rumbe. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katag nanayon a Dios. Kasi ka ipaay mo nga itangal daw paragsagan na kami iti panang piyesta mi tinasantuan nga ili a binangon mo nga iso tinailangitan a Jerusalem nga inami. Sadya itilek mo ti tronom idaydayaw dakan nga agnanayon dagiti kakabsat mi. Iti pan nakapabilag mi iti panagbalay ken dagiti sa santos ana igloria. Ken ti pan nakapakired mi babaan ti pagpatulad da. Da kami nga dapay laeng agdaldalyasat ditoy daga. Babaan ti pamati si aayat kami nga umagawa. Tapno makadaanon kam tumet iti nailangitan abalay mi. Anansa tamagidanggay kami kadagiti sa santos ken angheles. Ket idaydayaw ken itantanok daka ket kunami adi agsarday. Kinasanto ket sikati gugbuayan ti amin at kinasanto dawaten mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kana kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nanalay ti tinapay nagyaman kenta pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito'y tibagit, isa may yawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday ti panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo, kat uminom kay amin iti daytoy. Tada ito'y ti kalis ti dara. Dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati.
iti ngarot panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi apo tada kami amakirano iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na anadyosan laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay tirupan rupa dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma amay karikam amin idagnanayon abiyag ket makiranod kam to ken inggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada amang itantan-op ken magidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Umararaw iti amang kadwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen di panulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng. Ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya naggapukan niya ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam.
Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada tayo. Kapya. Atoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa mangikad kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karin, may katanya, iti may salay na sa kumpay tulad. Musika di kamar
silaw ni di kamay kari na agserbi ako sika di kamami. Kumararad tayo. Apo agrok babkamken ka, gapo kadagiti nakakaskas daaw nga inararamid mo, kadagiti sa santos. Sika ti gubwayan ti amin a kinasantoda. Itdem kad da grasya mamang tulong kada kami, tapno maitong paltumet, ti pan nakapasanto mi iti silong taayat mo. Manipod iti dahil tinasanto na padaya amay paay kada kami, amadama pay laeng agdalgalyasat dito'y daga. Aramidam ko nga umay kamtumet na makiranod ti padaya, ijinailangitan nga ilimi, gapo ken Kristo nga apo mi. Kakabsat kastoy ti ornos ti panakawaris dagiti tantanem tayo. Makanta ti kanta apang lukat, santo, mapantayo iti ayan ti tantanem tayo, dagiti tanam dagiti minatay tayo. May isaad to dagiti sabsabong, and then makantan to ay aramid to ti responso ken ti kararag sa pasap sa tayo agigiddan nga mangwaris amin kadagiti tantanem tayo apo. Kabayatan ti kanta apo agturong tayo kadagiti ayan ti tantanem dagiti minatay tayo, alaan tayo tay sabong ken tay holy water tayo apo. Kantahan tayo ti Shakti Silaw ti Lobo. Ilagip tayo dagiti pimusayan, napategda kada kayo,
Ado kadakwada, tinakautangan tayo, kadagiti na imbaga sagsagraben tayo. Nga dito'y abiyag. At na nagkurkurangan da iti apo, intay arayatin ida nga agsupapak. Iarayat tayo kadakwada, ti kararak, tinadalos aposo, kinti na singpet a panagbiag. Kantaan tayo tilaglagipan. Siyak ti panagungar ken biag, ti mamati kanyak, uray numatay ag biag to. Arayatin nyo, da kayo asa santos ti Diyos, kablaawan nyo, ket kuyogan nyo ida adumatag iti saklang ti Apo, ti pagsumbat tayo. Da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, ket idatag yo ida iti saklang ti Apo. Datay amin. Da kayo nga angheles ken sa santos, awatin nyo kumaida, ket idatag yo ida iti saklang ti Apo. O Apo mi ang Heso Kristo, idi anabunyakan dagiti kakabsat mi, inikam idati baro abiyag, alaem kumaidan iti saklolo ni Abraham, kunatayo, da kayo nga angeles ken sa santos, awatin nyo kumaida, idatag yo ida, isaklang ti Apo. O Jesus anang isalat, dagiti kakabsat anamati ken ka, alaem kan idan, amakipagtaen ken ka, kunatayo, da kayo nga angeles ken sa santos, awatin nyo kumaida, kitidatag nyo ida, disaklang iti Apo. Apoy, o manang, apoy dan kat kadakwada ti agnanayon a panaginana, kat pagranyagan kat kadakwada ti lawag nga awan ti inggana. Da kayo nga angeles ken sa santos, awatin nyo kumaida, kitipan nyo ida, disaklang iti Apo. Siya O Diyos, indilin mo adayawin mi dagiti naganak pada kami. Kasyang ka dagiti amma api mo sayen, ket pakawanin dagiti nagkurangan da. Yan tangay inalada ti lugar mo anang idaulo ti familia. Iralod mo kad kadakwadan ti dagsarday aragsak dita arpad mo. Dawaten mi ken ka Apo. Awatan kad Apo ti kararag nga roknoy mi, amay paay kadagiti amin nga inna. Gapoy ti anos ken rektada ang tagibalay. Ipay mo kad kadakwada iti ragsag, sadyay pagtaingan dagiti si bibiyag. Kahit panugudam, nga danto aldaw ang makikadwa kam to kadakwada, ngaglak ami ti ragsak, dagiti sa santos mo. Dawatin mi ken ka Apo.
ken agnanayo na Dios. Agpadpada nga iturayam dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket kaasyam amin ida. Ipaayam ka tanaayat akaasim dagiti amin nga asawa. Anagwayawayan dito'y abiyag. Pakawanem ka dagiti basbasol da. Tapno agragsak ken agdaydayaw dan ken ka iti agnanayo. Dawatin may ken ka apo. Diyos, saan mo nga ipaidam takaasin kadagiti agdawat asina namak ka. Kasyam ka dagiti anak ni abi mo sayo, itipon mo katidan kadagiti sa santos mo. Ket may karikam tukad met, amakikad kadwa kadakwada, ngaglak ang nanayo na gurya. Dawaten ikan ka ako. Iti panangidalan ta sirib mo, inayabang nga umayken ka dagiti ubing arumgrugi paylaeng ti biagda. Babaen ti bunyag, pinagbalin mo ida nga anak mo. Ket patyen mi nga dadan sa dilangit. Timudem ka dagiti karkararag mi, ket ipaay mo ang makikadwa kamto kadakwada iti agnanayon aragsak. Dawaten miken ka ak. Sada kadagiti imam dagiti aldaw anay tuding iti tunggal maysa kada kami. Nupay basit la panawen ti panakikadwami kadagiti agtutubo kay luan mi. Ikamatalek mi daken ka kasadyay ragsak ti pagaryam. Rumusin kumangawan si parna dagiti saguday ti panagkabanwagda. Kaya ti pananamukad kadakwadan ti gloria ken ragsak dagiti inay salakan. Dawaten mi ken kaapo. Diyos kagubwayan ti panakapakawan ken panakaisalakan ti tao. Denggem ka to'y kararag mi. Ipaay mo kadi adagiti kakabsat mi anagwayawayen dito'y apyag. Mairagpat da kuman amay kadwa kadagiti amin asa santos mo iti agnanayon aragsa. Ket maitipon kang tukad kadakwada intundong teng ti oras nga inket mo. Dawaten mi ken ka. Diyos timang liwing-liwing nga kaasi, timudam ka dagiti araraw mi, ikakaasim dagiti kakabagyan mi, dagiti naasitek ken naimbag kada kami, takas gunguna dagiti kinaimbag da, pakawanem kuman dagiti amin na basbasol da, ket nairanod dan iti di agsarday aragsak mo, dawaten mi ket kaapo. Ket pangumaring kan
dawatan mi met dagiti amin na pimusayen. Iti sidong ti pananginanamada agungardan ko. Ngem itaawanan makalagip kadakwada. Ipay mukad nga ayat, tawaten mi dan tiranyag tapagariam. Dawaten mi ken kaapo. Agulimit tayo itay, daw-dawatan tayo, dagiti bukod tayo, apanggel. Ipaay mo kad apo, tadagiti pimusayan, nakakapsat mi, anang pangipaayan mi, kadagito'y karkararag mi. Makastrekdan, titaeng tilawag ken kapya, dita dennam, dawatin mi dagito'y, itinagan ni Jesus nga anak mo, ken apo mi. Nawarisan dagiti tantanam, ay nawarisan niyo matay. Ti apo at dako mga kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santo na Misa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo.